Hoeno e mīharo tonu ana, e mīharo tonu ana kei konei mātou ētahi o ngā, o ngā pou here o te kaupapa i, i te tīmatanga, ā, ka aroha ake ki ngā mea kua kore i konei. Ka aroha ake ki a Whai Ngata, ā, ka aroha ake ki a Pourewa, ā, ki a Pūrewa Biddle, ā, e, ko rātou ngā mea i reira i te rā tuatahi. Ā, nō reira, ā, he wā mō te, ā, mō te whakahoki mahara, he wā mō te aroha, he wā mō te mīharo, ā, ki te ekenga o tō tātou reo i roto i ēnei 40 tau i runga i, i, i te pouaka whakaata nei. Ā, he nui ngā wā, ā, i a mātou i te tīmatanga, ā, i te kinohia tō tātou reo, i te kinohia tō tātou kanohi, kāhore i te kitea whānui, ā, i roto i ngā mahi a te pouaka whakaata i roto i ngā tau roa, ā, e taea e koe te huihui katoa ngā Māori o tō mātou wā ki roto i te pouaka a Tarewhounu, ā, ka hui ai mātou piki hui Māori tērā. Engari, ā, i ēnei rā, ā, kua kite katoa koutou, kua tātou rā i ngā taumata kua eketia. I ētahi wā, ā, ka aroha tonu au, ā, ki ngā kaupapa o ngā rā o mua, ā, ka whakaaro au, ā, mehemea kei te ū tonu ngā, ngā mahi i pepehatia e mātou, ā, mehemea kei te aru tonu tātou i ngā tino take o te ao Māori ake, ā, kei te whai noa iho rānei tātou i ngā, ā, auē o te wā, kua āhua rite i ētahi wā ā tātou pū, ā tātou hōtaka Ki wā te Pākehā, a kawenga kōrero, ka, ka mahara au, ā, āe he reo Māori kei reira engari he take Māori, engari ko te, ko te papa, ko te pūtakenga mai e whai noa iho i ngā, i ngā whānuitanga o te ao. Ka, ka aroha au ki te wā i noho ai mātou ki te tino, ā, ruku ki roto i ngā kāinga Māori, ki ngā rohe Māori kimi ai. Ā, i ētahi wā ka tukua mātou ki te rori, ā, mō te wiki. Ka kohikohi koe i ō, i ō, i ō mahi kia āhei ai koe ki te hoki mai, ā, ka tāpahipahi ai e koe ngā kōrero, ā, i, i roto i te, i tō hokinga mai ki te tari, ā, ka paoho. I ēnei rā, ā, anō nei, ka māmā ake atu, ā, ka tawhiti kē atu i taku mahara i ētahi wā, ā, a tātou take i ngā take a te iwi. Ā, nō reira, he, he nui ngā whakaaro i tēnei wā, mehemea kua, kua piki ake, ā, i, koirā pea tētahi o ngā mate o te noho kaumātua. I te wā i a mātou e kore e tukua te reo Pākehā ki runga i te karere. Ā, ahakoa he nui ngā kaikōrero o te ao Māori i taua wā e āhei ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro, ā, mō ngā take o te wā i roto i te reo Pākehā, ehara i te mea he aha, engari i taua wā i whakaritea tūturu ko ngā reo whakautu, ngā reo kawe kōrero me Māori. Ka matea mātou ki te, ki te kimi tāngata ia rā ina hāngai ana ki ngā take te pupū ake. Māmā noa iho ina haere koe ki ngā hapori e kaha tonu ana te reo, ka heke au ki roto o Ruātoki, ka haere au ki Te Tai Rāwhiti, ki Te Whānau Apanui, ki hea ake, ki Te Tai Tokerau nei. Kī ana Te Tai Tokerau i aku mātua hei whakapiritanga atu mōku mō ngā take o te wā. Nō reira, he, he, he mahi tūturu nā mātou. I ētahi wā ka, ka, ka whakaaro, ā, hoeno rā, koia ēnei ko ngā, ko ngā hurihanga o te ao. Ā, kua, kua mea ake ētahi, ā, me, Ā, ko te whakaaro kē, ko te kaupapa kē te mea nui ake i te reo. I aua wā, ko te take i uru ai te karere ki roto, ki runga i te pouaka whakaata, nā tō mātou kaha ki te totohe kua eke te wā kia rongohia tō tātou reo. Ā, ka mahara au i te, i te tīmatanga, e rua meneti noa iho i hōmai. Nāwai rā, ka piki ki te rima meneti. Ā, i tōna wā ka tāheingia e mātou he rima atu meneti. Mutu rawa ake au i te karere ā, i ngā, i ngā tau 90, ā, kua eke kē ki, i taua wā ki te hāwhe haora. Nō reira, ā, he pērā te, te āta, ā, torotoro i, i, i te wā kia neke atu te rongohia, te kitehia o, o te kanohi Māori, te rongohia o te reo Māori. I a ia nei hoki, ā, kua kite tātou kua tīma, kua, kua hora katoa te reo ki roto i ngā, i ngā whakahaere reo Pākehā, ā, i te wā i a mātou, kāore he paku whakaaro o ngā kairīpoata Pākehā ki te kia ora noa iho, ki te aha noa iho. Mehemea i pērā, ka tangi katoa ngā waea o te pouaka whakaata o te reo tātaki i ngā tāngata e waea, ka waea mai ki te kī mai, Tangohia tēnā reo i, i, i ā mātou pouaka whakaata. I ia pō, ka puta te karere. Ka, e kore e kore, e rua, e toru rānei ngā kakī whero ka uru ki runga i te waea, ka waea mai, ka purua mai hoki ki a mātou, ki ngā kairīpoata o te karere, nā te mea, koirā te mahi a te kaiwhakautu, ka tono mai ki a mātou, ka whakautu atu mātou, kua kī mai ki a mātou, He aha ana koutou i runga i taku pouaka whakaata? Ka pākaruhia au taku pouaka whakaata ina puta ano koutou ki runga. Ka mea atu mātou, Tēnā, tīkina te hama i a ia tonu nei, pākaruhia i a au e kōrero atu nei ki a koe, kia rongo atu au e pakaru ana. Ērā momo, ērā momo tohetohe a mātou i tērā, i tērā hunga i taua wā, nā runga i te, i, i te mea nei i pērā rawa te kinohia o te reo Māori, o te Māori, i runga i te pouaka whakaata, ina kore mō tētahi kaupapa Pākehā kē te take. Ā, ahakoa tō i reira a Koha, a, a, i, a, i muri mai a Te Waka Huia hei, hei reo Pākehā mō ngā, e, e, hei te kōrero rā i taua wā, hei matapihi mō te ao whānui ki te, ki te ao Māori, ā, ka puta ai ngā take, ā, o te, o te ao Māori i roto i te reo Pākehā. Kāore rātou i tāmihia pērā i a Te Karere. Ināianei, ā, kua tata wahangū katoa ērā reo. Kāore au e kī kua, kua ngū rawa, engari tēnā pea kua tata matemate katoa ngā kakī whero o taua wā ināianei. Kua huri te ao. Engari e wā anō ka rongo koe e toko ake ana. e whakaharuru tonu ana. Ka mātaki atu au i ngā iwi e noho mai nei i Pōneke porotēhi ai, ka kite atu au e mau haki o te o te whakaputanga hei hei kawe i ō rātou whakamā rātou, ko koutou ngā tāngata heahea ki te ki te whakaiti i te haki o aku tūpuna. Ērā momo āhuatanga. ā, ka kapohia ināianei. Nō reira, ētahi mō te pai, ētahi kei te whai tonu i, i, i ngā mahi parahako ā, o tēnei whenua, ā, i noho ai te karere hei kai werowero i aua momo āhuatanga, hei kai ui i te pātai, kua eke rānei tātou, kua tata rānei tātou ki te mea e rongohia ai, e kitehia ai te ao Māori. Me whakapono au, āe kua tata haere tātou. Ā, ko tērā tērā. Ā, ka tīmata mai i a Te Karere, ināianei, e noho mai nā ko te pouaka whakaata Māori. Ā, ā hoeno, he kōrero anō āku mō tērā a tētahi atu wā pea, nā te mea, Ko mātou katoa i reira, ko Derek, ko au, ko Wena, ko, ko ngā, ko ngā pūtakenga mai, a tini kei reira ināianei, ko ngā pūtakenga mai o, o Te Karere i anga pērā atu ki te hāpai i tērā kaupapa. Ā, ko te tuara i tupu ai, i tupu mai i runga i ngā pakihiwi o te hunga i whakangūngūtia ki roto i a Te Karere. Koirā te tākoha whānui e kore e taea te whakateka i tēnei ao, i tēnei ao paopaoho, i tēnei ao whakaari nei, ā, ko Te Karere tonu, ā, te toa o te reo i tīmatahia ai te kitea o ngā tikanga, i, i mōhio ai tō tātou iwi e āhei ana rātou ki tēnei momo whakapaoho. He taonga tēnei i te haerenga ki te pakanga mō tō tātou reo te take. Ko te pouaka whakaata nei te mea i, i toko ake i te, te mana o te ao Māori ki te totohe kia kaua e hokona ngā taputapu o te motu i roto i ngā mahi papaoho whakaari, ā, whakaatu, pēnei, kia tika rānō te tiaki i te reo Māori. Ko wai te tauira o tērā i taua wā? Ko Te Karere. Ka hore atu he tauira o te reo motuhake ake nei. I eke ai tērā tautohetanga ki Rānana rawa, i te, i, i, i kawea ai e te, e te Kaunihera Māori ki reira rawa te pakanga, kia kaua te pouaka whakaata o Aotearoa e hoko i ana rawa, kia tika rānō te noho a te taonga i herea ki te Tiriti ko tō tātou reo nā tērā. I muri mai, ka ture te reo. Nō reira, ahakoa koe titiro ki hea, ahakoa koe whakaaro kei hea te pūtakenga mai o ēnei mea, e kore e tawhiti to titiro i a Te Karere. Ko Te Karere tonu, ia, ko, ko, ko ia te, ā, te pītau whakarei o te waka o te reo i roto i tēnei mahi whakapaoho pouaka whakaata. Ko Te Karere te pītau whakarei o aua mahi. Tuatahi ake, o māua here ko, ko Derek e hoki ana ki, ki aku tai, ki ngā tau o aku, o taku taiohitanga. Ki Tīpene rawa. I taku taenga ki Tīpene i te tau 65, ko Derek tētahi o ngā mātāmua o te kura. Ā, ka, ka whai muri atu, ka whai muri atu, ā, ka eke ko ia ki roto i ngā mahi pāpāho nei, ka tīmata au ki te aro ki ngā mahi pāpāho nei, ka mahi au i te Tari Māori, ā, i tōna wā, ka, ka whakaaro a te kāwanatanga, ko te eke te wā, ā, me, Ehara i te mea me whakakore te Tari Māori, engari ka, ka tīmata te, te whakakūitihia o ngā mahi a te Tari Māori. Nā, ka tae mai tētahi, ka, te, a, a Kara me ngā kaupapa hou, ka kī mai ki a mātou, a hoeno, ina kore koutou e aro ki ēnei ā, mahi hou mō te, mō te ā, Tari Māori, ā, hoeno, haere kimihia he mahi hou mā koutou. I taua wā tonu, ā, ka tūtaki anō au ki a, ki a Derek i te, i te huarahi, ka kī, ka kī mai ia, He aha ana koe i ēnei rā? Ka mea atu au, Ā, hoeno, e rapu mahi ana. Ka mea mai ki au, Haere mai tāua ki konei. Haere mai tātou, ko hau, ko ia, ko, ko Whai Ngata, he tauira katoa mātou i tōna wā o Tīpene. Nō reira, i tīmata mai i reira ngā here, ka tae mai ki, ki roto o, o, o Te Karere, ka hono atu, ā, anō nei, ā, i hangā mai tērā kaupapa hei, hei whakahuihui anō, hei whakatūhonohono anō i a mātou. Ā, i reira ka tīmata te whai atu, ā, i, i a, i a Te Karere. ka tupu haere, ka rahi haere te wā, ka piki ake ngā kairīpoata a Hoeno. Ā, tae rawa atu ki te tau 90, ā, ka wehe, ka wehe atu ngā koroua katoa, a mātou, ā, ki te hanga kaupapa anō. Ia wā, kei te tohe tonu mātou, a tōna wā, me tū he kaupapa Māori. I te, i te pakanga mō te, mō te, mō te pouaka whakaata tuatoru, ā, i whai whakaaro te reo tātaki ki te tautoko i te mea Māori. Engari i te taenga ki te mura o te ahi, tahi mātou ka waihoa ki te taha. Ka riro tērā kaupapa. Ā, engari kīhai mutu tā mātou tohe, he tika tonu tō te ao Māori ki tēnei kaupapa. Nō reira, ina mātaki ana au i ngā mahi, ā, i roto i te, i ngā mahi paopaoho nei, ka kore au e kite e eke ana, ka tino pukuriri tēnei koroheke. Ā, nā te aha, nā te mea i pakanga roa mātou mō te, mō te kaupapa Māori, mō te reo o te, o te, o te ao Māori kia rongohia te kanohi kia kitea i runga i ēnei mahi katoa. Nā, ko eke ināianei, engari, ā, koia au te kī nei, ā, Me pēnei pea te kōrero mō te whakaaro o Derek. He māmā kē atu te ako tangata mōhio ki te reo Māori ki ngā mahi kairīpoata i te ako i te kairīpoata kia mōhio ki te reo Māori. Koirā te te pūtake o tana whakaaro i haere ai ia ki te kohikohi tāngata mōhio ki te reo Ka, ka kī ai, māmā kē atu taku ako i a koutou ki te mahi kairīpoata i taku ako i te kairīpoata ki te kōrero Māori. Ināianei hoki, ā, hoeno, ka, kua matea, ā, e kite ana au kua, kua, kua tahuri te ao, ā, kua tīmata ngā kairīpoata, ā, ki te ako, ā, i te reo. Ā, engari, ahakoa tērā pai o rātou, ā, aini kite ai mēnā ka pai ake ā ngā take Māori i a rātou, nā runga i te mōhio ki te reo, o kei te mau tonu rānei tā Derek i kī ai. Ā, tīkina ko te tangata mōhio ki te reo ka ako ai ki te mahi rīpoata. Ā, koirā te, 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 te whakaotinga o tērā kōrero. E kore au e wareware ki te haerenga o te tira ā, ki Rōma, ā, ki te petihana pīhopa Katorika Māori, ā, he haere whakahirahira tērā. Ngā kaumātua katoa i haere i runga i tērā haere, kua matemate katoa. Ā, ki te whakairihia ake ngā pikitia o tērā haere a mātou, ā, ka kite tātou tata kore ana he kaumātua i runga i tērā haere kei te ora tonu. Engari, ā, i haere rātou ki te kawe i ō rātou whakaaro ki te pōpa tonu, he tau ki muri mai, ka tae mai te pōpa ki konei ki te whakatutuki i te tono a te ao Māori. Ko taku pōuri kē, Kahore anō he pīhopa Katorika kia whakatūria mai i te mea tuatahi. Ā, kei, he, he pōuritanga tērā i runga i te, i te mahara ki ngā koroua i haere i runga i tērā haere. Ā, i a mātou i reira ka haere ki, ki Casino, ā, ki te maumahara, ā, ki ngā tapuwae o ō tātou, ā, mātua, ō mātou mātua i taua wā i te oraora tonu, ā, i, i reira i te kai, i, i te mura o te ahi. Mahara ana au, hoki mai au, ka kōrero au ki a Monty Wikiriwhi, ā, te tangata i pūhia i te teihana o, o Casino. E toru rā i oke ai i runga i te, i, i te reriwē kia puta ia ki te ora. Ka tae mai ngā tāngata ki te whakamātautau ka, ka, ka whaka, a tākune i te mate ia. I te pō ka ngaoki anō. Ka puta ia, ka ora. E nui ngā kōrero mō tērā kaumātua kei te mahara au. Ka hoatu he mētara whakanui i a ia. Ka mea atu ki te kai tuku atu i te mētara ki a ia, He aha au te kore e whiwhi i te mea nui rawa? Wērā momo kōrero a wērā momo kaumātua, e kore e taka i a au i te, i te toa o te, o te tangata. Ā, waimārie mātou o Te Karere i taua wā i mau i a mātou ētahi o ērā tāngata. Ā, kei te mahara au i te rū nui, ā, i, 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 i te waiariki, ā, ki, ki, ā, ki te kāinga o, o Te Teko me ērā takiwā i te tau 87, ā, i, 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 i heke atu a Te Karere i runga i ngā waka topoto. I ērā wā, ko tētahi mea pai o ā mātou haereere, ko te āhei ki te kakekake wake, waka whakatopatopa ina tūpono he mea pakaru noa mai. Wērā momo mahi kāore au te mōhio mēnā kei te mahia i a ia nei. Engari, koirā wētahi o ngā mea, ka tae atu koe ka kite tonu koe i te, i te raru e hora ake ana i mua i a koe. Um, te haere ki te whaiwhai haere i te Hokulea, uh, i tae mai ki, ki roto o Niu Tīreni, kei te warewarehia hoki te taunga mai o, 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 o Greg Whakataka Brightwell. ā, i rere mai runga i tōna waka nāna i hanga i Tahiti, i tae mai ki konei i mua atu i te Hokulea. Kei reira tētahi tangata toa. Nā te karere i hopu tana urunga mai, ā, i aua tau. Kei te mahara au ki ērā mahi a te ao Māori, ā, i kitea ai te kanohi. I tīmata ai te taea te whakateka ngā kōrero a te ao i tūpono noa iho tātou ki ēnei motu. Na tērā momo tangata i tīmata ai te tahuri o ngā kōrero, kahore te Māori i tae tūpono noa mai. I mōhio rātou he whenua i konei, i mōhio rātou ki te wā, i mōhio rātou ki te whai i ngā whetū e uru mai ai ki konei. Ā, i mua atu i tērā, ka pōhēhē te ao whānui, kahore he aha te ao Māori ki ēnei, ki ēnei motu, ā, i, i tūpono noa mai. Ehara. Nā ngā iwi pērā i a Greg Whakataka Brightwell, ā, i tīmata tērā. Kua wareware kēhia tērā tangata, i taku mahara. Ā, tōna toa. Tōna haere mai, ā, e wareware ake au mēnā ko tana kotahi, ā, i runga i tana waka. Ā, nā te karere i hopu te taenga mai. Ā, i tōna tikanga hoki e peka mai ana ki Tāmaki, tāhi ka rere i runga i te rere a, a ngā tūpuna ka ū kē atu, ā, ki Wharekāhika. Ā, wērā momo āhua. Kia mōhio ai tātou, koirā te ara i whāia. Kāore rātou i mōhio i konā Tāmaki me peka noa iho. Kāore ngā waka Māori e mōhio me pēhea te peka i roto i ērā rerenga. Kei te mahara au ki ērā mahi. Ā, i tua atu i tērā, ko te mea nui rawa, i, i konei mātou, i waenga i ētahi o ngā reanga whaka, ā, rangatira rawa o te ao Māori, a Te Rangihau. Kahore atu he mea a te kairīpoata i, i te āhei i tētahi wā ki te haere ki te uiui i a Te Rangihau. Ā, nā te aha? Nā te mea i te miere o te reo, i te, i te, i te taka noa mai a te kupu me te whakaaro, ā, te whakairi i te kōrero i reira tonu. Tērā momo i waimāria mātou i mau i a Te Karere i mua i te ngaromanga i te tirohanga kanohi. Ā, tana, tana kaupapa pua o te atatū. Ā, e kore e warewarehia ērā mea. Te tīmatanga o, o te kōhanga reo. Ā, ērā, ērā kaupapa i reira te karere e whakaata ana. Ā, i, i, i ngā hui taumata o te ao Māori i tū i ngā tau 84, 85, i tīmata ai a Koro Wētere. Ā, me pēhea au e kore ai e, e noho i konei? Me te maumahara ake ki te nui o ngā wā i noho ai a Matiu Rata hei reo, hei kanohi mō ngā take tōrangapū o te ao Māori. I te wā i a ia i roto i te Rōpū Reipa, i te wā i a ia i wehe mai ai. He tangata nō mua noa atu i tana tāima. Mua noa atu i te taenga mai o te MMP nei, ko mōhio kē a a Matiu ki te mana motuhake o ngā mahi tōrangapū. Ko te mate nui tae rawa mai te kaupapa, kua ngaro kē Matiu. Ā, nā Matiu i tohe ngā take nunui i tahuri ai ngā ngā nawe o te Tiriti o Waitangi. Nāna i hanga te Taraipiunara 10 tau atu i mua i te whai nihotanga. Engari i reira a Te Karere mai i te rā i tīmata ai te ngau a te Taraipiunara o Waitangi i ngā take o te wā, i ngā take o Motunui, i ngā take o te o, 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 o te wahapū o Manukau. Ā, he take ērā i tīmata ai te tahuri o te ture. Nā te, ko te karere anake te kaupapa i haere ki ērā whakawā. Ehara ērā whakawā i te take Pākehā i aua rā. Kīhai te ao Pākehā i mōhio kei konei te korikoritanga o te ao Māori. Kua tīmata te taniwha nei ki te oke. 95 rawa ake, ko mōhio te kāwanatanga, o te wā, te Karauna, kua kore e taea e ia te karo ngā nawe o te Tiriti. Kua whai niho te te Taraipiunara o Waitangi. Mai tērā wā, ka ngau, ka ngaua te ture e te ture. Ināianei, e, tēnā pea kua wareware katoa te ao Māori ki te pūtakenga mai o ērā take, ko wai i reira i te rā i pakaru ai aua take ki te ao. Māku e kī ake, ko te hunga i reira, ko te karere. Kahore atu he kairīpoata, kahore atu he kanohi i tae ki te tirotiro i aua take i a Te Karere. Nō reira, koutou e mahi mai nā, he nui te ōhā a te whakatupuranga nō mua atu i a koutou i tae, i, i tū ai tēnei kaupapa. Kaua rawa e eke he wā kia warewarehia e koutou tōna takenga mai.